Halo abang-abang empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, saha, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Lah, ngapa, Mbak? Kagak, gerap banget di dalam. Payah dah, babaluuk. Masa baru gua gas, udah cengap-cengap. Buset, ingatnya udah pada tua. Bukan bulan madu lagi nih, mah, namanya. Tapi bulan racun. Au, malu-maluin aja, nenek-nenek. Berisik banget lu berdua. Udah sono beliin babalu jamu, uk, ler. Jamu apaan sih lagi? Jamu apaan ke sono? Jakarta Bandung kek, Surabaya kek. Kalau enggak, hajar jahanam sekalian sono. Ya ilah, ngasih dulu apa? Ntar juga putaran kedua, tahan lama. Buset, kagak inget kali. Udah 5 kali putaran, masih lembek aja lembek. Jangan buat gua uk denger ah. Ayo kita kemana kek? Ayo dah, udah sono masuk lagi, Mbak. Ya ilah, jangan kemana-mana Pak Uk. Temenin Baba dulu sini. Lah, jadinya Baba yang lagi pada bercocok tanam, anak yang jagain ini. Malu, Mbak. Ayo, Wer. Makanya jangan kebawa nafsu, Bang, Bang, mainnya. Ya ilah, namanya juga baru ini lagi ya, nemuin lubang binyawak. Segala binyawak, udah ya lagi ah. Sepi amat ya rumah kalau penghuninya gua doang. Andainya gua masih ada, mendingan aja ada yang bisa diajak kongko, walaupun kadang kuping tebel sama nasihat. Kamar mandi dulu ah, ritual senam jari. Kagak ada maling apa ini? Jelek amat doa lu, Den. Biar bisa ngetes kemampuan kita, Lai. Kira-kira sanggup kagak kita lawan maling? Yelah, maling sekarang mah pinter-pinter, Den. Berdasi semua. Kagak sanggup kita ngelawannya. Itu mah maling duit rakyat. Maksud gua maling ayam gitu. Biar ada kerjaan kita. Masa tiap malam ngopi doang, kagak ada kegiatan. Dikasih kerjaan enak ngeluh, dikasih kerjaan capek ngeluh. Serba salah aja lu jadi manusia. Namanya juga manusia, Lai. Besok kita minta naik gaji, Lai. Buset dah, belum juga gajian udah minta naik gaji. Punya hasil 20 aja mah kayak lu, bangkrut kampung. Kakak. Namanya juga manusia, Lai. Udah yuk kita keliling. Siapa tahu nemuin janda tak sesat. Kakak. Pikiran lu sesat. Ayo dah. Lah, kagak kuliah, Neng. Libur lah, Cing. Tugas skripsinya kan udah selesai. Oh, udah selesai. Ya udah, kalau libur bantuin Cing deh ya. Iya, Rika bantuin. Utang kopi dong, Jeng. Ya, apa sih ini mah? Pagi-pagi penglaris gua utang bukan cash. Abisnya semalam Eke nggak dapat pelanggan, Jeng. Gara-gara kutang batok Eke, busanya hilang. Ya udah, kagak usah utang, Jeng. Tapi temenin Rika bentar ya. Soalnya gua mau belanja dulu. Oke, siap. Jangan lu ajarin kagak bener ponakan gua. Cukup kita aja yang belangsak. Tenang aja, sis. Paling gua ajarin macul sama bikin pondasi doang. Hehe. Au, ah, gelap. Yaudah, gua belanja dulu. Tumben Rika ada di warung. Lagi nggak kuliah emang? Lagi libur, Tante. Kagak sia-sia deh gua lewat sini tiap hari. Akhirnya ketemu juga pujian hati. Ih, so sweet. Aku juga nungguin kamu tiap hari. Bukan lu, Banci. Hihi. Mau pesen apa, Bang? Mesin kamu boleh kagak? Apaan sih? Gaji banget. Duh, rayuan jadul masih dipakai aja. Mana mempan, Mbak? Diam lu, kupu-kupu gatel. Assalamualaikum, Rika. Loh, kok Kodir nggak ngabarin lagi sih kalau mau kemari? Waduh, siapa nih kamu? Akrab banget kayaknya. Iya, sengaja, Kak. Dia surprise. Oh iya, katanya tugas kuliah kamu udah selesai ya? Iya, Dir. Kamu mau ngajak aku jalan-jalan ya? Pakai mobil baru. Oh, kamu tahu sih. Yuk, kita jalan-jalan sembari menikmati pagi yang indah ini. Ya, nyerah dah gua. Saingannya mobil. Wah, ada yang mendung, tapi tak hujan nih. Diam lu, pelelek. Wah, Cimeng, Uk. Tangkap, Uk. Waduh, gawat, kabur. Jangan lari lu. Le. Buset dah, Le. Zali. Nyebut, Le. Zali. Ngapa, Mang? Lo ngapa nong aja? Ah udah, gue bingung. Emang ada apa gerangan sih, kawan? Cerita dong. Wah, percuma cerita sama lu. Ujung-ujungnya belangsak. Ya ilah, namanya juga masukan. Kalau nggak cocok, jangan dimasukin, Le. Gue lagi galau, Mang. Hidup lu galau mulu, Le. Makanya, Le, ganteng biar kagak galau. Iyalah, emang gue jelek banget apa? Jelek sih kagak, cuma kurang ganteng aja. Emang apa lu? Lagi galau? Ponakannya Pomari, Mang. Ngapa dia? Lu buntingin, Le? Sekata-katanya aja lu, Mang. Makanya kalau ngomong jangan sepotong-sepotong kayak kumis lo. Ponakannya Pomarni, ada yang deketin juga, Mang. Lah, terus ngapa dia? Bagus lah, jadi lu ada perjuangannya, Li. Masalahnya dia punya mobil. Lah, gua motor aja masih legenda, kalah saing lah gua. Ya ilah, paling mobil kredit itu dia. Jangan nyerah, Li. Cinta emang butuh perjuangan. Yang berjuang kalah sama yang beruang, Mang. Itu kan cuma kata-kata. Ingat, Li, wanita yang baik, wanita yang paling sedikit paharnya. Yelah, wanita sekarang mana ngerti gituan. Wanita sekarang mah ngikutin standar TikTok, Mang. Kalau gitu, lu kawin sama wanita zaman dulu, Li. Nenek-nenek dong. Itu paham. Awah, kagak ada untungnya kalau curhat sama lu, Mang. Ya ada, rugi mulu. Udah beli bumbu dah. Oke, siap, bosku. Begini amat ya jadi orang jelek, selalu kagak dipandang. Baru mau melangkah, udah dipaksa jatuh. Coba kalau gua ganteng, udah jadi playboy, tapi udah terbang kali gua. Kak. Mang, ampun Mang, saya jangan diapa-apain Mang. Agak udah, gara-gara lu, gue jadi saudara sama kau. Iya, gara-gara lu, Doer jadi adik gua. Lah, kan bagus Mang. Bagus-bagus hidung lu megar, gua malu meded. Wah, berarti lu malu punya adik Mang Doer ya Mang? Lah, sama gue juga malu punya abang kayak kau. Lah, lu begitu Er? Lah, lu begini Uk. Sama saudara kagak boleh berantem Mang. Diem lu. Ingat Wer, gua tuaan ya sekarang. Jadi jangan songong lo sama gua. Lu boleh tuaan, tapi badan gedean gua. Sanggup lu lawan gua? Lah, lu begitu Er? Lah, lu begini Uk. Lah, cimeng hilang Uk. Buset, kena kita dihipnotis Wer. Kejar Wer. Ted, bagaimana ini kalau begini? Wah, waspada ada Pomar nih. Pok, Pok. Ngapa? Lu bagaimana sih, Pok? Ya, rugi dah gua. Udah beliin lu bedak kinclong sama celana dalam renda-renda. Lah, lu ngapa sih datang-datang ngomong begitu? Ada apa sih sehingga dirimu berkata seperti itu, wahai Jali? Ponakan lu no, dideketin sama cowok lain. Cowok lain? Siapa cowoknya? Lah, tahu dah. Dari gerak-geriknya sih udah akrab banget. Kagak salah lagi udah, cowoknya itu mah. Ah, tapi Rika kagak ngomong sama gua kalau dia punya cowok. Kalau punya mah, dia ngomong, Li. Ih, lo apa? Lu jangan gede-gedein hati gua, Pok. Ntar kalau kenyataannya beneran itu cowoknya, mau ditaruh mana hati gua yang ampar-amparan? Udah lu tenang, yang penting beliin gua bedak lagi ya. Yang kemarin udah habis, Li. Iya gampang, yang penting dantain ponakan lu dulu, Pok, biar harapan gua gede. Iya udah. Iya, sama beliin gua anuan, Li. Celana kodoroy yang keluaran sekarang. Buset. Ya udah, yang penting ponakan lu dulu, jagain. Jangan sampai ada orang lain masuk selain gua. Iya udah ya. Udah ah, gua mau balik dulu. Bangkrut sini gua Romana kalau comblangnya begini. Kemarin udah gue beliin bedak kinclong sama celana dalam renda-renda. Ini minta bedak lagi sama celana kodorai. Aduh. Lih, lu ngeliat Cimeng lewat sini? Lah, kagak Mang. Buset, bener-bener lincah ya kalau orang badannya kecil. Udah yuk kita cari lagi. Pokoknya kalau belum gue smackdown, belum kelar urusan. Buset, emang apa sih mulanya? Kagak paham udah lo caranya. Pokoknya kalau gue belum olesin teler ke mulutnya, belum berhenti gue cari. Ayo cari lagi. Lah, coba itu mulut orang mau diolesin teletok. Wah, Mang, ono Mang, orangnya Mang. Buset, bocah, kenceng amat larinya ya. Wah, di sono, kejar. Cie, ngantin baru kemana aja sih baru keluar? Biasa, manasin mesin Mil. Mana Marni? Lagi belanja. Bentar lagi juga balik. Emang mau beli apaan tante? Gue mau beli sampo. Cihuy, mandi basah nih. Yang namanya mandi mah pasti basah medet. Kalau kagak basah, oh no, mandi bola. Iya juga ya. Iya, mau ikut kasih tutor biar tahan lama nggak tante? Buset dah, gue mau diajarin. Salah orang loh. Tapi kalau tutor buat laki gue, kagak apa-apa dah. Biar laki gue kuat. Oh, biar perkutut suaminya bangun terus. Gampang itu mah. Apa tutornya kira-kira? Simak ya tante. Jadi gini triknya tante. Tante siapin topo atau kain lap yang udah nggak kepake. Terus semut rang-rang deh. Buset dah. Terus diapain semutnya? Dipasukin lah ke dalam celana suami tante. Lah, terus gunanya kain lap sama topo buat apaan? Iya, kalau sewaktu-waktu suami tante menjerit karena gigitan semut rang-rang, kain lap sama toponya bisa dipakai buat nyumpel mulutnya. Ya, dah lah. Ini mah romannya. Bangun kagak laki gue modar. Wah, ada nganten baru. Mau ngapain, Pok? Gue mau beli sampo, Mar. Kagak sekalian nih, tisu ajaib. Tisu ajaib? Tisu magic kali. Iya, itu kan bahasa Inggrisnya, Pok. Emang lu jualan gituan, Mar? Jualan lah. Kopi celeng juga ada, Pok. Nah yaudah, gue beli itu dua-duanya. Daripada pakai semut rang-rang, habis pada gatel laki gue perkutut dah. Up. Dulu mang, ngasuh mang. Iya, gue juga capek meng. Lu jangan kenceng-kenceng apa larinya? Buset, dia lari lagi uk. Udah amat dah, dengkul gue koplok wer. Sama. Wer. Ngapanya? Belanja kita sono. Baba lu mau masak ini buruan. Buset, baba yang masak. Ada juga enya yang masak, baba belanja. Mata lu, terus lu ngapain ayo? Udah sono wer, kan emang udah rutinitas lu. Rutinitas sih rutinitas. Cuman aja kagak ada perubahannya sama sekali. Kali gitu abis kawin gue nyantai. Ini mah boro-boro. Huh. Apa? What? Lu mau nyantai? Kawin makanya sono. Udah sono, kagak enak sama tetangga, pagi-pagi udah berisik. Iya, belanja apaan ini buat dimasak? Beli jengkol sama labu siam, Mer. Gue mau nyobain jengkol olahan baba lu sama sayur ademnya. Sekalian beli kimpul sama lengkio ya, buat lalapnya. Segala lengkio dibeli, dia. Akhirnya bisa nyantai juga gua kalau ada doer. Oh, lu udah ngepel belum sama nyuci pakaian? Belum ya. Buset, udah buruan, keburu panasnya hilang ono. Iya. Kata gua mau udah bebas kali. Sama-sama kene. Aduh. Lah, mana ponakan lu, Pok? Lah, tahu ya. Anu kali, main sama temannya. Tuh, lu bagaimana sih? Ponakan lu pergi aja, lu kagak tahu. Bagaimana mau nyomblangin gua ini? Udah, ntar juga dia kemari. Mana bedak gua sama celana kodorai? Tuh, giliran bedak aja, inget banget. Baru gua pesen, masih dalam perjalanan. Wah, berarti ada kemungkinan hari ini dong sampai. Ya pokoknya estimasinya 2-3 tahun kok. Buset, lama amat. Kurir dari Arab kali ya, naik onta. Waduh, mobil siapa ini nyasar kemari? Halo, Ncing. Buset, ponakan gua. Kagak ngajak-ngajak, Neng, naik mobil. Lah, ini po yang gua maksud. Ini siapa, Kak? Ini tante aku, Dir. Oh, tantenya Rika. Salam kenal, Tante. Nama saya Kodir. Oh, Kodir. Teman kuliahnya apa pacarnya keponakan tante nih? Buset, gue dicuekin. Berharapnya sih jadi pacar, Tante. Tapi Rikanya belum siap katanya. Alhamdulillah, masih ada harapan ya Allah. Iyalah, aku kan masih fokus sama kuliah. Iyalah, kuliah sembari pacaran emang apa sih? Buset dah, lu bagaimana sih, Po? Wah, pengkhianatan ini mah. Lah, lu ngapa sih, Le? Celeng aja, celeng. Kayak celeng lu. Lah, kagak inget lu, bedak sama celana kodorai. Yaelah, udah lupain aja, Le. Secara di Kehidupan ada yang lebih sekedar dari bedak gitu loh. Buset, enteng banget bacotnya. Oh iya, ini siapa kak? Oh, ini pelanggan di sini, Dir, yang sering ngopi. Tapi lucu loh orangnya. Kalau lucu, tepuk tangan aja, Neng. Anggap aja abang badut. Udah, jangan diri aja. Sini duduk. Oh iya tante. Ternyata bener kalau kata pepatah India, micine, tumbare, tumhere jahe, murahe murahe. Janganlah kau berharap kepada manusia, karena manusia sedetik pun bisa berubah setelah melihat kilauan yang memikat. Cukup tahu udah gua. Malah kagak bisa dibatalin lagi nih pesanan. Aduh, rugi. Buset, dia di sini. Dagang kagak ini? Kagak, Mang. Libur dulu dah. Adik gua lagi agak bersahabat, Mang. Lah, kalau libur gua kagak dapet duit, Li. Kalau gua lu gaji bulanan kali. Yaudah nih. Tuh, buat 2 hari. Lah, sekalian aja, Li, sebulan. Tanggung amat 2 hari doang. Bener sebulan ya. Tapi gua kagak bayar mau lo. Buset, di demo gua sama bini gua. Lu ngapa sih galau banget Romanana? Cerita dong sama AA Ungkem. Kagak. Nyakitin curhat teman lu. Mendingan curhat sama tembok deh gua. Ya udah, gua mau ngajak jalan-jalan bini gua dulu ya. Mumpung lagi libur. Dadah Zali. Merah sono. Andai usaha somai gua omsetnya gede per bulan, pasti sanggup gua beli mobil mah buat ngajak Rika jalan-jalan. Lah, sendirian aja lu, Li. Kayak kiper. Lagi jagain bola lewat lu. Kagak. Bola. Pala lu kayak bola blister, Mang. Buset. Lu ngapain lagi dumel aja sendiri? Kesambet setan rungkat kali lu ya, Li. Iya, sini gua cekek lu. Buset, galak amat, Li. Cerita dong sama senior. Siapa tahu lu bisa termotivasi. Motivasi kentut. Udah caranya lu kagak paham apa yang gua rasain saat ini, Mang. Ya makanya cerita sama Ded, biar gua tahu apa yang lu rasain. Paling soal cinta. Ngaku lu, Li. Kok lu tahu, Mang? Tahu lah, orang di sini lu doang yang kagak laku-laku. Kakak. Buset dah, lu mau ngeledek gua apa mau ngasih motivasi nih? Dua-duanya sih, kakak. Parah lu, Lai. Udah, Li, cerita biar gua berdua bisa ngasih saran atau solusi buat lu. Iya. Jadi begitu, Mang, ceritanya. Loh, songong buat Barney, pakai segala lupa kalau udah dibeliin bedak. Pengkhianatan itu, Li, namanya. Udah begini aja dah, berhubung gua kasihan sama lu. Gua sebagai mantan playboy yang pernah berkuasa di tahun 2025, gua ajarin lu cara jitu dapetin cewek. Lai, ngaku lu ketinggian, pala singa. Pakai segala ngaku mantan playboy tahun 2025. Gua pacaran sama Nengsi aja, lu masih jomblo, kentut. Ini yang begini. Jadi playboy itu kagak harus punya status, boy. Yang penting nyium mama grepe dapat tiap malam minggu, boy. Norak lu pala besi. Ah, kagak percaya gua sama tukang goroh. Lah, ngapa jadi pada debat lu? Gua bagaimana ini? Urusin juga lah. Jadi begini, Li, saran gua. Nah, apa nih tuh kira-kira? Lu kudu jadi orang ganteng, Li. Buset dah, bagaimana jadi gantengnya sih, Mang? Muka udah segini-gininya, disuruh operasi besi kali muka gua. Maksud gua, lu kudu ganteng dari segi penampilan, Li. Jangan kaos mulu, kaos dipakai. Sekali-kali pakai jas, Li, biar ada berwibawa. Lah, coba itu orang dagang somai disuruh pakai jas. Kakak. Tahu, kagak ganteng lu, Mang. Udah, kagak semengga saran lu. Ya, sembabad udah lu sama Gordon, norak alias kampungan. Pakai segala ngatain gua kampungan. Lai, makan genjer aja sampai nambah 2 piring lu. Kakak. Lah, di sini lu berdua. Ono rumahnya Liman jagain, lagi hajatan. Sekalian gue pindahin nasi sama sayur nangka ya. Iya siap, 88 teh. Makan gratis, makan gratis. Lah, iya ini enak bang. Udah lu aja yang masak ya, tiap hari bang. Lah, kalau gue yang masak, siapa yang kerja leha? Kontrakan masih banyak, udah jangan kerja. Terus gue jadi budak begitu? Lah, kagak bang. Sekali-kali ntar Neng yang masak gantian. Itu juga kalau lagi mau. Hehehe. Wer, Uk, makan nih. Tukar Uk, gue mau nonton Naruto. Ya ilah, tua-tua nonton ada kocan. Udah nonton ini aja nih. Ajab seorang pelakor. Lah, lu begitu. Lah, lu begini, Wer. Rasakan ini. Rasakan itu. Rasakan lagi. Rasakan terus. Lama amat gue jadi laki di bang Wadonato. Masa iya kagak nemu cewek yang lain? Gengsi lah kalau sampai nangis gara-gara wadon. Pokoknya gue harus lupain bodoh. Mari sialan gara-gara lu gue nangis bodoh. Gue kelanjutan bodoh. Ada anak tekek lagi. Lah, lu nangis lih. Apaan sih? Orang lagi kekesalan sama nyamuk ini, banyak banget. Masa dinyamukin, abah nangis. Lih, minum Baygon lih, biar nyamuknya mati. PA kali, modar gua. Lu ngapain kemari? Ganggu gua aja lu. Lah, siapa yang ganggu lu? Gua mau ke pos ngopi. Ngapain lu? Ngopi di pos? Biasanya ngopi di jamban lu. Terserah gua lah, mau ngopi di mana ke lu? Lah, lu ngapain di sini ayo? Terserah gua lah, rumah-rumah gua. Ngapa jadi ngatur-ngatur lu? Siapa bilang rumah hantu? Dasar gua mesti aplin. Ya, hidung boros dasar. Lah, lu begitu lih. Lah, lu begini, Meng. Stop. Kalian kenapa sih? Please deh, nggak usah ngerebutin Eke. Kerajinan menanan. Awas lu nih, kalau lewat pasar Babelan, gua jegat lu. Lah, ini aja nih sekarang, kalau takut. Saking aja bini gua lagi ngisi. Kalau kagak mah, udah gua peperin tai kumis lu nih. Alasan lu, sebakul, Meng. Bilang aja takut. Udah. Kalian kenapa sih selalu ribut? Eke, boleh duduk di sini nggak? Kagak. Ntar gua disangka pacaran lagi sama lu. Udah diri aja situ. Di jaharat deh. Iya, abang kumis nggak ngapel ke rumah Neng Rika. Stop, jangan sebut nama dia lagi. Gua udah muak mendengar namanya dia. Di lebay. Eke tahu kenapa bang kumis bilang kayak gitu. Pasti kecewa kan gara-gara ada teman cowoknya Neng Rika yang main ke warkop Marni. Ah, kagak. So tau lu banci. Please deh, kalau lagi galau gak usah dicampur emosi. Jujur aja, keles. Sebenarnya iya, tapi gua agak mau nangis. Ih, udah jelas-jelas nangis, masih aja bilang enggak. Mau Eke kasih info bocoran enggak soal Neng Rika? Info bocoran apaan? Gocap dulu. Iyalah, Banci kenal buat duit ya? Iya iyalah. Jangan kan Banci, nenek-nenek kesel ubi juga masih kenal sama duit. Gimana? Mau nggak? Penting tahu. Yaudah ntar gua kasih. Di, ada duit, ada informasi bosku. Nih, gocap nih. Nah jadi informasinya gini bosku, Neng Rika itu masih jomblo tahu sampai sekarang. Lah terus? Yaudah, itu doang informasinya bosku. Udah itu doang. Kagak mau kesambet geledek apa lu Banci? Kalau itu mah gue juga tahu. Ya, rugi gocap dah gua. Kata gua mah informasi soal teman cowoknya Rika kali. Nah, kalau informasi soal teman cowoknya Rika juga Eke punya bosku. Yaudah, apaan infonya? Ada duit, ada informasi bosku. Ya, kagak. Ntar informasi yang kagak penting lagi. Rugi lagi gua. Di, ini penting tahu. Mau nggak? Kagak. Kasih tahu dulu lah, baru gua kasih duit. Ya udin, kalau nggak mau, situ yang rugi bukan Eke. Yaudah, nih. Duh, baik banget sih bosku. Boleh Eke cium nggak? Gratis loh. Yaudah, jangan banyak bacot lo. Apa nih informasinya? Sabar dong. Jadi gini bosku, ternyata teman cowoknya Neng Rika itu seniornya dia di kampus. Nah, Neng Rika sempet curhat ke Eke. Katanya dia tuh nggak ada rasa sama dia. Neng Rika cuma anggap dia teman biasa pada umumnya. Tapi kan kalau cowoknya tiap hari main ke warkop, bisa ada kemungkinan demen, Bil. Apalagi didukung sama Marni. Susah udah caranya. Di, kata siapa susah? Sepele itu mah buat Eke. Marni gampang kok kalau Eke elus-elus palanya. Pasti dia luluh kayak kucing. Wah, serius lu? Serius lah. Mau kerja sama nggak sama Eke? Lah, boleh banget, Bil. Yaudah, gocap lagi sini buat beli kopi sama rokok. Masa curhat Eke nggak ada sajiannya? Malu dong sama Kunti. Buset. Yaudah nih, beli sono. Kita curhat di sini sampai pagi. Siap bosku. Tunggu ya. Bagian dah, di Bang Rogi Pego mah. Yang penting pintu menuju kemenangan udah di depan mata. Gimana, Wer? Lu menikmati nggak jadi adiknya kau? Kagak ada nikmat-nikmatnya, Ing. Yang ada main cakaran mulu gua, kayak anak macan. Yalah, ntar juga lama-lama akur, Wer. Terus kauknya mana nih? Au, tadi lagi mandi. Lah, lu kagak mandi bareng, Wer? Emang gua baik. Jangan mancing emosi gua lu, Ing. Ngapain mancing emosi lu? Mendingan gua mancing janda, lebih legit. Mang, ajak saya ngopi apa, Mang? Gua gede sama lu, Meng. Mulut lu lemes. Iya, Mang. Maaf, namanya juga anak-anak, Mang. Mana ada anak-anak berbulu? Ada, Mang, anak rambutan. Jangan tawa lu, gua basing ke botol lu. Udah wer, udah terlanjur. Percuma lu nyalain Cimeng, kagak ngaruh. Setuju saya sama Mang Toing. Ya udah gua maafin. Ya udah beli kopi sono. Nah, begitu dong. Kopi apa nih? Gua kopi kapal selam, Meng. Oke siap. Kalau lu kopi apaan, Mang Doer? Gua lagi agak pengen ngopi. Terus apa anda? Susu aja, Meng. Susu perawan apa susu janda nih? Susu bini lu. Kagak. Wah, parah lu, Wer. Kagak lucu, Mang, bercandanya. Sorry menyori. Lagian bercanda mulu lu. Udah beliin gua susu gantung sono. Oke siap. Tumben ya, Cimeng keluar malam-malam. Biasanya kagak boleh keluar dia sama bininya. Tahu ah, takutan banget sama bini. Dibang keluar doang kagak boleh. Emang keluar ke kojem kali, baru boleh diomelin. Terus juga lu, kalau udah kawin takut sama bini, Wer. Kagak bakalan lah. Gua tandain omongan lu, Wer. Emang gua ayam negeri, pakai ditandain. Kek. Waduh, Rika nelpon lagi. Halo, iya Rika. Ini abang lagi di rumah. Iya, ini tetangga lagi hajatan. Jadi banyak musik-musik disco. Yaudah ya, abang lagi bikin janur. Good night. Hampir aja ketahuan. Kalau dia tahu gue lagi di diskotik, bisa jelek reputasi gue di mata Rika. Joget dulu ah. Buset, lama amat Sabil. Beli kopi di Mesir kali ya. Rika lagi ngapain ya? Gue telepon dulu ah, kali aja dia lagi butuh teman ngobrol. Halo Rika. Iya bang, ada apa ya? Kagak, lagi pengen telepon aja. Kali aja berawal dari teleponan, berakhir ke pelaminan. Ah, hai deh. Kalau nggak penting-penting banget, matiin dulu ya bang. Rika lagi banyak tugas kuliah nih. Iya dah. Dimatiin aja. Ini nih jadi namain sakit hati tapi tak berdarah. Lagian ngapain sih lu nih telepon dia? Bego banget lu jadi cowok. Mal dikit dong jadi cowok. Murah aja kagak laku, apalagi mahal. Ah, ujung palitan juga nih. Assalamualaikum, Najali. Waalaikumsalam, Dan. Ada apa, Najali? Sepertinya dirimu sedang bermuram-muram durja. Apa yang menyebabkan dirimu seperti ini? Biasa, Dan, anak muda lagi terlatih patah hati. Jangan berlatih patah hati, maka lelah yang akan kau dapatkan. Lebih baik berlatih tentara, maka pangkat yang akan kau dapatkan. Namanya juga anak muda, Tad. Mencintai tanpa dicintai mah udah biasa. Hei, kawan muda, lebih baik dicintai daripada mencintai. Janganlah kau mengejar cinta, biarkan cinta yang mengejar kita. Caranya gimana, Tad? Najali mau tahu caranya? Mau, Tad. Ketik rek spasi CINTA. Awah, bercanda mulu, Ustad. Biar gak tegang. Terus gimana caranya ini biar cinta mengejar kita, Tad? Saya juga tidak tahu. Saya saja masih sendiri sampai sekarang. Najali, cari saja sendiri caranya ya. Kalau begitu, saya ke musola dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dah, jangan ngomong kalau begitu, Tad. Tapi gimana ya caranya biar cinta mengejar kita? Masa harus dikasih kaki dulu biar cintanya bisa ngejar? Jadi bingung sendiri gua. Besok aja dah, baru gua pikirin. Udahlah. Ya, di prank ini mah gua sama Sabil. Aduh, rugi. Sorry. Lama ya? Lama lah. Beli kopi sahabat. Beli kopi di mana sih lu? Beli kopinya sih deket, tapi beli obatnya yang jauh, bosku. Obat? Obat apaan? Anu bosku, obat sakit gigi bosku. Soalnya Eke kalau lagi sedot-sedot, bulu klien Eke suka nyangkut di gigi, jadi ngenut deh. Ih, amit-amit cabang gelam. Parah lu, Bil. Ya, namanya juga nyari recehan. Buru tibang bulu mah nggak jadi masalah, asal jangan perkututnya aja yang nyangkut. Udah, jangan dibahas. Geli gua denger ah. Yaudah, gua ambilin gelas dulu sama piring. Pakai segala geli dikata. Belum tahu aja sedotan maut Eke. Pasti mau lagi dan lagi. Ih, wow. Nah, jadi gimana, Bil? Rencana selanjutnya? Rencana Eke sih mau Eke selidiki Til dulu, bosku. Soalnya Eke juga belum akrab banget sama si Kodir. Yaudah, selidikin dulu dah. Lah, kopi apa ini, Bil? Lu beli? Kopi kapal laut lah. Kok pahitnya beda ya? Kagak kayak biasanya? Cuma perasaan abang kumis aja kali. Ya namanya juga lagi patah hati bosku. Pasti semua akan terasa pahit bagaikan empedu kambing bandot. Iya kali ya. Tapi ngomong-ngomong, Rika pernah cerita soal gua kagak sama lu, Bil? Pernah bosku. Wah, seru-seru, Bil. Cerita apa dia tentang gua? Cerita sih enggak, tapi dia pernah nanya ke Eke. Iya, nanya apaan? Dia nanya ke Eke, kata dia, "Tante, sebenarnya abang-abang yang kumis sepotong itu kumisnya asli apa palsu sih?" Begitu bosku. Buset. Tapi kagak apa-apa dah. Berarti dia merhatiin juga, walaupun cuma kumis doang. Ahai deh. Kok anggap bosku? Katanya mau ngajakin begadang, kok malah ngantuk? Tahu ini, mata gua tiba-tiba berat banget, kayak digandulin sapi gelonggongan. Wah. Ya udah, kalau nggak kuat tidur aja bosku. Tenang, Eke jagain sampai pagi. Nggak sia-sia Eke jauh-jauh beli kopi sama sengkalim. Akhirnya tepar juga. Saatnya kita obok-obok. Waduh, ada aparat. Ih, ada aja deh gangguannya. Wah, lagi pada nokip lu ya? Enak aja. Ada buktinya enggak? Lah itu Jali, sampai tidur begitu ngapa yo? Dia habis sakit hati sama Neng Rika, jadi dia lelah dengan semua ini. Makanya dia tertidur dengan lelap. Tahu lah, lemah amat lih jadi laki. Lih, coba lu pakai saran gue yang kemarin. Kagak bakalan begini lu. Saran kentut. Orang dagang somai disuruh pakai jas. Nora udah lu berdua. Udah sih, jangan berisik. Kasihan tahu bos Eke. Wah, Lay, ada martabaknya, Lay. Gue tahu itu martabaknya Jali kan, ya Bil. Sayang banget kalau kagak dimakan itu, Bil. Gue comot ah. Gue Den, ambil atuh Den. Yelah, latan banget. Ya gue ambilin. Ayo udah, lanjut lagi. Kemon. Kalau gue jadi Jali mah, udah gue buang cewek begitu Den. Lay, disakitin jam aja. Nangis lu sampai 7 hari 7 malam. Pakai segala ngagul. Nah, sekarang udah aman. Saatnya buka dikit jas. Eke akan jelajahi semua tubuh yang mungil ini. Lu beneran, Uk, mau tinggal di rumah sendirian? Iya, Mbak. Masa kita di sini aja? Kagak berkembang kita kalau tiap hari ketemu doer. Ntar gue siramin tiap hari biar berkembang lu. Emang gue tanaman? Ya udah, tapi kalau ada apa-apa telepon Baba aja ya. Iya, Mbak. Paling kalau kau kelapar kesini. Ya udah, jangan kangen lu, Er. Emang lu kajol? Lagi gue kangenin. Ya udah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bye, Mang. Aku udah, gara-gara lu, gue jadi saudara sama kau. Ih, dia lari lagi, Uk. Udah amat dah, ah. Dengkul gue koplak. Iya juga sih. Tapi ngapa sama banyak kau sih? Sama yang lain, kek. Kau. Ah. Buset, dia masih tidur. Li, Zali, bangun Li. Oh, Rika, mengapa dirimu begitu indah bagaikan bunga bangke? Apakah tanganku boleh merabamu? Ya, dialah. Mimpi banjir ini bocah. Li, bangun Li. Zali. Rika, apakah kau mencintaiku seperti aku mencintaimu, Rika? Ya, gue baca-bacain dulu dah. Wes, babes kumise. Fuh. Lah, gue di mana ini? Lah, gue di mana? Di neraka. Dia gangguin aja lu, Mang. Gue lagi ngimpi Rika. Lu ngapain, Mang? Tidur di luar. Lah, iya ya. Seingat gue semalam gue curhat sama Sabil di sini. Tiba-tiba mata gue ngantuk banget. Habis itu gue gak inget lagi dah. Li, emang udah kagak doyan sama cewek lu? Sembarangan lu, Mang. Percuma gue punya kumis kalau kagak doyan sama cewek. Abisnya itu muka lu bekas cipokan mulu. Abis dimut lu ya sama Sabil. Astaga, yang bener lu, Mang. Coba ngaca sono. Ya, udahlah. Nyak, Baba, jangan dinodai sama bancinya. Aduh, sialan, Sabil, hilang dah kepercayaan gua. Aduh. Li, makanya jangan main sama banci. Dicipok banci kan lu jadinya. Iya, Kodir tinggal di mana? Rumah saya banyak, Tante. Ada yang di Pondok Indah, ada yang di Pik 2, ada lagi yang di Harapan Indah. Wah, orang kaya dong. Bisa dibilang begitu. Tapi saya kagak mau pamer-pamer kekayaan, Tante. Soalnya nggak bagus buat kehidupan. Ini yang gue suka. Mobil lu banyak ya? Kok tiap hari ganti-ganti mulu? Mobil saya banyak, Tante. Jadi tiap hari harus ganti. Senin pakai Honda Jazz, Selasa pakai Fortuner. Ya, seterusnya begitu dah. Wah, cocok udah lu sama ponakan gua. Iya, lu punya om kagak? Emang kenapa, Tante? Kalau punya, bisa keles kenal-kenalin gua. Siapa tahu cocok. Ada om saya yang di Bandung. Nah, boleh tuh kenalin sama gua. Udah lama gua kagak sedot-sedot. Bilang sama om lu ya, gua punya banyak teknik di kasur. Emang punya teknik apa aja, Tante? Ada teknik membelah hutan Amazon, teknik kampret gelantungan, teknik kuda push up. Ada juga teknik andalan gua, teknik tabung cebok. Ya udah, ntar saya salamin sama om saya. Oke, ganteng. Asik banget ngobrolnya. Iya dong, kita kan udah akrab. Iya, pulangnya jam malam-malam ya. Makin malam makin banyak setan-setan sange. Iya, Tante. Ayo, Kak, kita jalan. Ayo dah. Dah, kalau gue jadi Rika mah udah gue ajak ke hotel Oyo itu Kodir, biar cepat-cepat kawin. Kapan lagi punya suami kaya? Hihihi. Ya, Dek, itu kayak Rika ya? Emang dia udah punya cowok ya, Li? Ah, udah. Emang gue tahu. Lagian dipikirin amat. Dia mau punya cowok kek, mau kagak kek, bukan urusan gua. Cie, ada yang cemburu buta nih ye. Siapa yang cemburu? Biasa aja gua. Sabar kawan, wanita banyak lagian di dunia ini. Jangan berharap pada wanita yang tidak mencintai kita kawan, karena itu sangat menyakitkan. Percaya diri perlu, tapi sadar diri lebih perlu, Li. Lagian siapa yang berharap? Lu ya cepetan. Ayo dah. Bener kata Mas Sungkem, sadar diri lebih penting. Gua mundur teratur aja dah. Udahlah ayo Li, cewek masih banyak Li di Kojam. Iya. Di saat ku terluka. Ngapa jadi kepikiran aja ya? Rasanya kagak terima banget gua kalau Rika duduk di sebelah cowok lain. Begini amat ya rasanya mengagumi tanpa dicintai. Li, somai kok kagak ada? Belum lu bikin ya? Belum gua donin, Mang. Gua lagi kagak bergairah, Mang. Zali lubang tutup lubang. Jangan cuma gara-gara cewek jadi ngorbanin usaha lo. Masalah cinta mah, Li, jangan dibawa-bawa ke masalah usaha dong. Harusnya lu tunjukin sama dia kalau lu bisa lebih sukses dari dia. Emang lu mau cuma gara-gara cinta pelanggan lu pada kecewa? Iya gua tahu, Mang. Tapi kan kerja agak enak, Mang, kalau hati gelisah galau merana. Persetan dengan cinta. Udah, gua aja yang bikin adonan. Iya, Mang. Gua lagi agak bergairah. Makan tai lu, Le. Ngapain lu nelpon ya? Wah, Rika nelpon gue ini. Iya, halo Rika. Hah, sekarang? Ya udah, abang jemput ya sekarang. Sherlock aja ya. Oke, siap. Akhirnya setelah sekian lama dia minta jemput sama gua. Dengan begini terbuka juga jalan menuju Rika. Mang, gua jemput belahan jiwa gua dulu ya. Merah sono. Jalan-jalan ke Jakarta. Tunggu aku Rika. Kak, OTW. Pak, kopi hitam, Pak. Lu Ing, kemana aja lu? Baru kelihatan. Apa kangen gua? Gua juga kangen sama lu, Pak. Ih, jangan-jangan lu suka ya sama gua? Jadi pengen terbang gua. Kangen pengen ngeledek gua. Sialan bener, gua udah pede tingkat dewa. Tumben sepi ini, Pak. Bocah belum ada yang kesini, Pak. Biasanya Jali pagi-pagi udah kesini, Ing. Tapi ini kagak. Ngapain Jali kesini? Dia kan lagi ngincer-ngincer ponakan gua, Ing. Jadi cari-cari muka dia kesini. Emang mukanya hilang kemana Jali? Pakai segala cari-cari muka. Dah, bercanda mulu lu, Ing. Gua mood nih. Udah bikinin kopi hitam, Pok. Pala gua puyeng ini, belum ngopi dari kemarin. Punya pala puyeng, kagak punya pala serem ya, Ing. Hihihi. Udah cepetan bikinin. Oke, siap. Tungguin ya, gua masak air dulu. Bila nelfon gue nih. Padahal habis teleponan tadi. Pasti udah kangen lagi dia nih sama gua. Toing emang selalu ngangenin di mata wanita. Halo Belaku. Hah? Yang bener Bel. Perasaan kemarin sehat-sehat aja bapak. Oh serangan jantung. Iya bang ke rumah sekarang Bel. Nih kopi spesial buat lu Ing. Gua aduk pakai aduk-adukan kesetiaan. Lah kemana orangnya? Dah, padahal kopinya udah gua taruhin obat perangsang dikit. Gagal di rencana gua. Cowok emang semuanya jahat, kecuali baba gua. Gua aja deh yang minum kopinya. Lama amat kah temen kamu? Dia udah OTW ke sini. Bentar lagi sampai. Tuh, Bang Jali sampai. Maaf ya Rika, lama. Soalnya tadi abang beli lem Korea dulu. Buat apaan lem Korea bang? Biar kita bisa nempel terus. Ahai deh. Ngombelan tahun 90-an dipakai. Kampungan. Iya nggak apa-apa bang. Yaudah yuk naik. Naik apaan bang? Kan katanya tadi minta jemput. Rika mau pinjam motor abang, bukan minta jemput. Rika kan mau nonton bioskop sama Kodir. Nah, mobilnya Kodir mogok. Jadi Rika pinjam motor Bang Jali. Lah, terus abang bagaimana ini? Lu di sinilah, jagain mobil gua. Ntar pulang nonton, gua kesini lagi buat tukang bengkel. Iya Bang Jali mau kan? Iya kak, abang mau. PD-nya dikurang-kurangin ya bang. Kalau buang karena lu kak, kagak bakal mau gua naik motor butut begini. Apa kata dunia? Udah yuk jalan. Apa-apaan ini? Gua disuruh jagain mobilnya dia, sedangkan dia bermesraan dengannya. Kalau ada audisi orang paling apes di dunia, gue yakin gue pasti menang ini. Dan tadi gue bikin somai tahu begini mah. Udah diputain gue sama cinta. Bagaimana ini gue ya? Lah, lu Jali kan ya? Lah, iya Mang Toing, Mas sama Di. Ngapain lu di sini? Ceritanya panjang, Mang. Lu mau kemana, Mang? Gua mau ke rumah sakit. Bapaknya Bila jantungnya diserang. Buset dah, kena serangan jantung kali. Lah terus ini mobil siapa, Li? Panjang ceritanya, Mang. Gua ngikut lu ya, Mang. Terus ini mobil orang bagaimana? Bodo amat dan udah. Bukan mobil gua ini. Ntar gua ceritain dah. Yaudah ya dah. Jadi begitu kronologinya, Mang. Lu gimana sih, Li? Cewek yang sekiranya bikin kita susah mah jangan diharapin, Li. Masih banyak cewek di planet ini yang kagak nyusahin kita. Namanya juga cinta, Mang. Bisa bikin kita buta, Mang. Gak ada yang namanya cinta buta, Li. Kata slang aja, cinta itu murni. Terus gue harus bagaimana, Mang? Pokoknya lu jangan mau dah dibudakin sama cinta. Cari cewek yang terima apa adanya, Li. Yang bikin susah tinggal aja. Tapi kan gue cinta, Mang. Cinta nggak harus bersama, Li. Mending sekarang lu fokus dah sama usaha lu dulu. Kumpulin duit yang banyak. Kalau duit lu udah banyak, kasih dah ke gua. Lah, kok kasih lu, Mang? Gua pakai dulu buat kawin. Buset dah, lu yang kawin, gua yang modalin gitu. Iyalah bercanda, Li. Udah, pokoknya lu nggak boleh dibudakin sama cinta. Yang pasti-pasti aja udah. Ingat, Li, laki-laki memilih bukan dipilih. Iya, Mang. Bang Toing. Iya, Bel. Masuk bentar, Bang. Iya, Bel. Tungguin sini bentaran, Li. Ntar gua kasih masukan lagi lu, biar lu paham arti cinta yang sesungguhnya. Iya, Mang. Bener juga kalau kata Mang Toing. Gara-gara cinta, usaha somai gua jadi kagak lancar. Pikiran jadi kagak tenang. Mang Sungkem jadi terbengkalai. Kagak beres dah, diperbudak oleh cinta. Persetan dengan cinta. Seru juga ya filmnya. Iya, Kak. Ayo kita balik. Udah kagak betah nih gua pakai motor jadul begini. Yaudah yuk, tapi langsung pulang ya. Mampir dulu lah. Mampir kemana sih? Udah, ntar juga kamu bahagia luar dalam. Enggak. Langsung pulang aja. Yelah, sebentaran doang, Kak. Gue bilang enggak ya enggak. Lagian udah malam, Dir. Ya udah ya. Wah, rugi lah. Gue ngajak jalan doang, kagak dapat serambi lempit. Kok melongos sih? Ayo buruan pulang. Iya. Loh, teman kamu kemana? Si kumis mangkak itu? Iya, kok nggak ada ya? Parah bener, disuruh jagain mobil, dia malah kabur. Kalau mobil gue hilang, gimana coba? Kok Bang Jali gitu ya? Loh, ban mobil gue hilang atuh. Waduh, pasti diambil sama dia ini. Terus dijual sama tukang rongsok. Wah, kagak beres itu orang, Kak. Kok Bang Jali gitu ya? Bisa-bisanya Bang Jali nyolong ban mobil. Ternyata dia gak bener. Coba telepon Jalinya, Kak. Iya, Bang, Rika telepon. Setelah dapat masukan dari Mang Toing dan Mang Songkem, akhirnya gue bisa berpikir ulang soal cinta. Oke, saatnya kembali seperti biasa dan melupakan semua tentang cinta Thailand. Wah, siapa ini nelpon? Yelah, Rika nelpon gua. Kagak, gua agak angkat. Sorry ya, gua agak mau diudakin cinta. Biar gua tidur, biar besok dagang seger mata gua. Mau coba macam-macam dia sama Kodir. Belum tahu dia Kodir yang punya pangkalan kapal pesiar. Nggak diangkat-angkat, Bang. Pasti dia kabur. Gawat ini, kalau bannya kagak ada, bisa diomelin gua. Diomelin siapa, Bang? Kan ini mobil abang. Maksudnya diomelin sama bokap. Oh ya udah, Bang, kita balik aja. Udah malam soalnya, takut dimarahin tante. Besok baru kita cari Bang Jali. Iya. Sialan si Jali. Lihat aja dendam si Kodir. Ayo, Bang, semangat, Bang. Lah, sobe itu. Gue baru sampai udah disuruh semangat. Semangat boleh-boleh aja, Li. Yang penting nyarap dulu. Nih, nyarap bareng gue yuk. Bini gue bakalin gue teri jengki nih. Wah, kesukaan gue tuh, Mang. Teri sama jengkol. Makannya pakai tangan, terus dia dudukin dah. Wah, lidah nyamber juga. Kagak ngah kita. Kekekek. Ya udah yuk, kita nyarap dulu. Lu udah kagak galau lagi kan, Li? Alhamdulillah, udah kagak, Mang. Berkat masukan lu sama Mang Toing. Bukan masukan dari Sabil kan? Masukan kentut. Abis gue dimanfaatin. Untung bujang gue kagak diapa-apain, Mang. Emang lu tahu? Lu kan lagi tidur, medet. Wah, iya juga ya. Tapi kok kagak berasa ya, Mang? Lah, ono kalau mau berasa, sedot WC lu telepon. Mata lu. Tapi adanya kejadian ini, gue jadi lebih mikir berkali-kali, Mang. Mikir berkali-kali gimana? Iya, kagak mau lagi gua berharap lebih dari rasa mencintai tapi tak dicintai. Fred, ya udah, ayo dah nyarap. Habis itu kita gas bikin adonan sama bumbu. Apa? Songong banget Jali. Kalau mau ngambil mobilnya sekalian. Ini cuma mengambil bannya doang. Dasar maling tanggung. Tolong bilangin ke Bang Jali ya, Tante. Soalnya Rika nggak enak sama Bang Kodir. Lu serahin aja semua sama gua, biar gue yang labrak si Jali. Cinta ditolak, ban mobil lenyap. Lu diem-diem di sini, biar gue yang samperin Jali. Semoga ban mobilnya masih ada. Bella, bapaknya sakit ya, Ing? Kalau tahu, Er. Gue nggak seharusnya Bella kemarin. Emang sakit apa nih? Sakit kena serangan jantung, Er. Kata dokter sih, kagak lama lagi. Maksudnya kagak lama lagi? Gimana, Ing? Hidupnya kagak lama lagi, Wer. Enak, Ing. Ntar lu yang ngambil alih perusahaan babanya. Emang gue cuma matre apa? Gue kesian sama Bella, Wer. Kalau ntar dia nikah, kagak ada bapaknya, kagak ada emaknya. Makanya cepetan, lu nikahin dia, Ing. Mata lu, dia lagi sedih. Masa tiba-tiba gue nikahin dia? Kagak punya perasaan buat gue. Kalau kagak mau, ntar gue yang nikahin nih. Emang udah kagak mau ngit matahari lu? Kek, bercanda kawan. Lih, Jali, jangan ngumpet lu, Lih. Buset dah, Po Marni pagi-pagi udah ribut banget. Ngapa sih lu, Po? Teriak-teriak aja. Bukan urusan lu, Wer. Lu ngeliat Jali kagak? Lah emang apa lu nyari Jali, Po? Songong itu bocah, Ing. Masa ban mobil calon pacarnya Rika dicolong semalam? Buset dah, orang mah mobilnya sekalian colong. Nanggung amat kalau mau maling. Cemburu sih cemburu, tapi jangan ban mobil orang dicolong. Lah, Kan semalam Jali sama gua, Fok, di rumah sakit. Namanya juga maling, Ing. Entar tiba-tiba di sono, entar di sini. Maling sekarang kan pinter-pinter. Kagak mungkin, Fok. Jali yang ngambil. Jangan mentang-mentang Jali ponakan lu, Ing. Lu belain Jali. Maling ya maling aja. Bukannya gue belain, tapi emang semalam sama gue Jali. Kagak beban mobil dia. Udah, ah, gue mau labrak ke warungnya. Gawat ini, Mer. Ayo kita samperin, Mer. Lagian Jali, ngadi-ngadi aja. Segala ban mobil dicolong. Gue yakin bukan Jali, Wer. Semalam dia sama gue. Gue kudu jadi saksi mata ini. Ayo kita samperin. Ayo dah. Li, Jali, keluar lu. Kalau kagak keluar, gue keluarin paksa nih. Ngapa sih, Po? Jali, balikin nggak ban mobilnya Kodir? Buset, ban mobil apaan, Po? Jangan kura-kura dalam perahu lu. Lu kan yang nyolong ban mobilnya Kodir semalam. Lah, siapa yang ngambil? Lagian, ban mobil buat apaan gua, Po? Ngaku kagak lu? Jangan sampai gua acak-acak di warung lu. Gua jadiin warung remang-remang. Buset, kagak, Po. Sumpah dah, saya kagak ngambil. Terus, siapa yang ngambil? Kata Rika, lu yang ngambil. Lah, buktinya mana, Po? Jangan asal tuduh aja, Po. Udah cepetan, ngaku aja lu. Udah, Po, lepas, Po. Tanya tuh Mang Doing, saya semalam sama dia. Jali semalam sama gua, Po. Semalam Jali emang suruh jagain mobil sama ponakan lo. Terus gue lewat ketemu Jali. Ya udah Jali gua ajak ke rumah sakit. Emang begitu, Ing? Bilangin sama ponakan lu, Po. Jangan manfaatin orang yang suka sama dia. Kalau emang gak suka, gak usah dimanfaatin. Jali juga manusia, punya rasa, punya hati. Jangan samakan dengan pisau belati. Kayak lagunya Iwan Fals itu. Buset dah, Iwan Fals. Itu lagunya Slank, Wer. Ya udah deh. Maaf ya, Li, gue emosi habisnya. Jadi malu gue. Yaudah, gue beliin Rika dulu ya. Li, awas buat hidup lu. Cinta ditolak, dituduh maling lagi. Kek. Namanya juga hidup, Mang. Kadang dituduh, kadang menuduh. Udah, Li, lu fokus aja sama usaha lu. Ntar juga kalau duit lu banyak, cewek pada ngantri. Ngantri ngapain, Ing? Minta sumbangan, Wer. Kek. Suwe lu. Udah, gue mau lanjut bikin adonan. Ada, Wer, kita kupas lagi. Gas 12 kilo, Ing. Gimana nih, Bos? Mobilnya mogok? Yah, dah. Malahan gue udah ada janji mau nge-review gado-gado empok Indun yang lezat dan bergizi. Terus bagaimana nih jadinya? Ya terpaksa nungguin bengkel mobil online teka. Dah, malahan perut gue udah lapar banget ini. Beli apaan kek buat ganjel perut? Beli apaan, Bos? Nasi padang ya? Kalau enggak, pecel baya. Buset dah, kekenyangan gue ntar kalau nge-review gado-gado empok Indun. Yang ringan-ringan aja, Din. Oke dah kalau begitu. Yowes, kita carikan dulu. Udah jelek, dipinang lagi gua nyolong ban mobil. Lih, apes banget dia hidup lo. Besok-besok mandi kembang 7 rupa, Li, biar kagak sial lo. Sial kagak, didemenin medi gua. Lagian gua heran ya, tega banget gua disuruh jagain mobil mogok, sedangkan dia senang-senang nonton bioskop. Bener-bener kagak punya hati nurbaiti banget dah itu wadon. Jadi gede gua. Kalau udah tahu, udah cukup, Li, jangan membenci. Ntar kenang tulah lo. Amit-amit, kagak lagi-lagi dah gua berurusan sama dia. Cakep doang, artinya begitu. Ih. Udah antepin. Intinya kan kagak terbukti kalau bukan lu pelakunya. Iya sih, tapi kan gua kesel, Mang, dituduh jadi maling ban. Caranya gua colong juga, buat apaan gua? Masa ya buat ban motor gua? Beli mas. Siap, bosku. Beli somai kan? Loh iyalah, masa beli pasir? Loro ya masih ceban-ceban. Oke, makan di sini apa dibungkus, Bang? Kalau mangan di sini, kasihan bosnya nungguin saya sendirian. Lah, emang apa bosnya ditinggal? Kepo, udah buruan bikinin. Iya, dibungkus berarti ini ya. Iyo, yowes jangan nanya terus. Tadi mah aja kemari aja, Bang, bosnya. Siapa tahu ketagihan. Malah dia ngomong maning. Sudah belum? Belum, Bang, dikit lagi nih. Lah, terus siapa yang nyolong ban mobil saya, Tante? Kalau bukan si kumis irit itu. Abisnya kagak ada buktinya. Gue pakai mana ya? Kan Bang Jali yang nungguin. Masa bukan dia pelakunya? Dia waktu nungguin mobil lu, dia pergi sama Toing, nemenin. Wah, parah. Udah tahu dikasih amanat, malah ditinggal mobil gua. Ya lu nya aja kagak punya pikiran. Lu berdua yang tega. Udah dikasih minjem motor, malah orang disuruh nungguin mobil mogok. Abis ah, saya takut mobil saya hilang, Tante. Lu yang takut, gue yang malu tau nggak? Lah, kok jadi Encing yang marah sih? Abis ah, gara-gara lu, gue jadi nuduh orang. Iya, maaf. Yaudah, kita lapor ke kantor polisi aja yuk. Waduh, kagak usah, Kak. Udah biarin, gue yang cari sendiri. Bisa ketahuan gue kalau itu mobil sewaan. Gimana nyarinya kalau kita nggak punya bukti apa-apa, Dir? Udah, biarin ikhlasin aja. Nanti gue beli aja yang baru. Aduh, keluar duit lagi aja gue beli ban. Udah, gue mau belanja dulu. Sorry bos, lama. Ini saya beliin somai bos, ceban. Buset, kebanyakan medet. Kenyang ini gue kalau begini. Ya udah, makannya dikit aja bos, jangan dimakan semua nih. Sisanya buat saya. Ya juga ya. Ya udah sini, perut gue lapar nih. Oke, well, saatnya kita mangan somai yang cebanan ini, well. Wadidaw, lezat dan bergizi. Lu beli somai di mana ini, Din? Itu bos, di situ bos, deket. Buset, kayaknya kita kudu review nih somai. Asli nih somai paling enak yang pernah gue mangan. Loh, terus gado-gado poin Dun, priwe bos? Udah gampang itu mah. Feeling gue somai ini bakalan bikin viewers gue naik, Din. Ayo kita ke sono. Kemon bos. Permisi mas. Lah, abang-abang yang tadi nih ya? Iya mas, ini saya sama bos saya mau minta izin review somainya mas ke Priben. Lah boleh-boleh aja bang. Li, Zali. Kenapa bang? Nah lu? Lah, saya pernah lihat, tapi di mana ya? Ayo, di mana ayo? Wah, Bang Mursan, TikToker lezat dan bergigi ya? Kok bisa sampai kemari-mari bang? Panjang ceritanya. Intinya gue mau review sama lu nih. Ayo bang, masuk bang. Oke guys, kali ini saya berada di warung somai Bang Jali. Ini somai enak banget sumpah. Kalian harus coba guys. Kita cobain ya. Anjay, rasanya merayu banget. Bumbu kacangnya itu loh, berasa ngegosip di mulut. Pokoknya ini lezat dan bergizi. Rasanya enak. Saya 10 bungkus ya. Pokoknya saya beli lagi ya semua. Jangan pakai kol ya. Oke siap. Sabar ya sabar. Saya dulu mas. Saya nggak pakai pari ya bang. Oke siap. Sabar ya sabar. Wah, ada apaan itu? Rame-rame di warung Jali. Nggak biasa-biasanya rame pelanggannya. Ah, paling juga penglaris. Kalau nggak pakai pelet. Lih, mengharap ponakan gue demen itu. Nggak bakalan gue izinin loh kalau nyari duit pakai duit penglaris. Udah ah, ntar gue jadiin tumbal lagi. Ih, atuh. Baru kali ini gue kerja udah kayak dikejar-kejar setan. Tangan gue juga rasanya kayak mau copot bang. Alhamdulillah banget dah. Berkat TikToker Musad, dagangan kita laris manis li. Emang luar biasa banget dah. Rezeki datangnya kagak diduga-duga mang. Kalau begini terus bisa jadi crazy rich gue mang. Berarti komisi gue naik drastis ya li. Bukan naik lagi mang, tapi terbang. Jali, udah jelek pakai penglaris lagi. Pantes kagak laku sama empuan. Orang nyari duitnya kayak gitu. Amit-amit dah kalau sampai ponakan gue jadi sama lu. Makan duit haram mulu ponakan gue. Cing, ngapa? Lihat deh. Oke guys, video apaan ini? Coba lihat sampai habis. Ya ilah, gue disuruh nonton video orang makan somai. Lah, ini kan somainya Jali. Kok masuk TikTok? Somainya Bang Jali viral, Cing. Pantes kemarin rame banget gue lihat. Tapi kagak heran sih gue. Ya namanya juga pakai pesugihan, udah pasti rame lah. Apaan sih, Cing? Emang masih zaman sekarang gitu-gituan? Orang dia didatengin TikToker kok. Somainya di-review, Cing, sama TikToker terkenal Mursid. Jadi rame warungnya. Oh, begitu. Jadi malu gue. Udah 2 kali nuduh dia yang kagak-kagak. Rika jadi penasaran. Kita beli aja, Cing. Waduh, kagak-kagak. Bisa turun reputasi Cing, Neng. Turun kenapa? Udah lu anteng-anteng aja sama Kodir. Yang ada kalau lu ke sono, ntar Jali berharap lagi. Lah, itu mah risiko sendiri, Cing. Ngapain coba berharap sama Rika? Ya udah, kalau lu kagak mau Jali berharap, udah lu anteng-anteng aja sama Kodir, Kak. Apaan sih, Cing? Kodir itu cuma temen doang, Cing. Nggak lebih. Iya, tapi kan kalau soal masa depan, dia lebih dari Jali, Neng. Tahu ah, Cing aja sono sama Kodir. Lah, kalau dia mau juga gue mau. Tapi kan dia maunya sama elu, Kak. Masa mau dia sama sapi aduan? Permisi, Bu. Rumahnya Rika Amelia yang mana ya? Saya sendiri, Bang. Ada apa ya? Wah, kebetulan. Kenal sama orang ini enggak? Soalnya terakhir dia bilang sama saya, dia mau ngajak jalan ceweknya yang namanya Rika Amelia. Kenal, Bang. Tapi saya bukan ceweknya. Emang ada apa sama si Kodir, Bang? Wah, sial dangkalan banget tuh bocah. Jadi begini, Neng. Dia sewa mobil ke saya. Terus pas dibalikin bannya kurang satu. Apa? Sewa? Oh, jadi selama ini mobilnya gonta-ganti dia boleh nyewa, Bang? Iya, Om. Tante. Dia udah sering sewa mobil di rental kami, tapi baru bayar setengah. Wah, songong itu bocah. Ngakunya orang kaya, Bang, sama gua. Mobilnya banyak, sama rumahnya di mana-mana. Orang kaya dari mana sih? Orang dia pengangguran. Kerjanya ngerjain orang. Gimana, Cing? Masih mau belain Kodir? Najstrala lah gua, belain dia. Nyesel amat ya gua. Kodir, kagak mau kesambar geledek apa lu? Terus gimana nih saya? Pikir-pikirin juga lah. Gimana apanya? Emang gua baba lu, disuruh mikirin lu. Udah sana lu pergi, kagak ada Kodir di sini. Aduh, saya harus nyari kemana ya? Sana cari ke Kamboja. Udah sana pergi lu. Gua lagi emosi nih. Iya udah iya. Lah, udah habis, Li. Habis, Mang. Kagak ada sisanya. Besok aja, Mang, kalau mau beli. Buset, siapa yang mau beli? Gua nanggung ini, lagi enak-enak markirin. Tiba-tiba sepi. Tahu lu, Li. Gue baru dapat 300, Li, markirin. Udah habis aja. Buset deh, Mang. 3 panci, Mang, bures. Kalau gue bikin lagi, yang ada pinggang gue copot, Mang. Li, lagi rezeki nyamperin mah, hajar terus, Li. Hajar-hajar palu megar. Capek, Mang. Udah besok lagi aja, Mang. Kalau kagak, pijitin gue nih. Ntar gue pain goceng. Sini gue pelintir kepala lu. Udah ya, Don. Mayan ini, arang pego. Jangan medet. Itu kan 300. Cepetnya buat beli rokok. 200-nya pecah 2. Lah, gua lu kagak pikirin, Dan. Lai. Buset, giliran bawa duit, tahu banget. Walaupun kuping gua budeg, tapi hidung gua denger, Dan. Gak. Kayak anjing pelacak ya. Tajam banget hidungnya. Anjing pelacak ya kayak gua. Gak. Lu sih kuat banget ngomong ah. Udah buruan, bagian gua sini. Alhamdulillah, udah seminggu rame terus sama gua, Mang. Enyok gua pasti bahagia ini, Mang, di surga. Lihat anaknya sukses. Yo, Man. Pokoknya jangan deket-deket lagi lo sama Kodir. Baru PDKT aja udah berani dia berbohong. Untung aja kebongkar sebelum lo jadian. Iya, Rika juga nggak tahu kalau dia cuma pura-pura kaya. Berarti dia bohongan juga soal kuliahnya. Udah, mending lo sama Jali aja. Dia kan lagi naik daun somainya. Rika nggak enak, Cing. Rika merasa bersalah sama Bang Jali. Udah manfaatin dia. Udah, ntar gue yang jodohin lo sama Jali. Yang penting lo mau. Rika sih mau-mau aja. Yang penting dia setia. Biasanya kalau orang kumisnya sepotong pasti setia. Tapi Cing, udah lo tenang aja, gue yang ngatur skenarionya. Udah lo mandi sono. Perawan jam segini belum mandi, malu sama janda. Iya Cing. Dah, jadi nyesel gue udah manfaatin Jali. Andai aja gue tahu dari awal kalau Kodir cowok mau kondo, pasti gue dukung Jali. Gue harus minta maaf ini sama Jali, terus jodohin dia Amerika. Bang, somai 5 bungkus. Saya 10 bungkus ya. Pokoknya saya beli bagian semua. Jangan pakai kol ya. Oke siap. Sabar ya sabar. Saya dulu Mang. Saya nggak pakai pare ya, Bang. Oke siap. Nyak, ini Jali. Jali kangen Nyak, sama Nyak. Jali kesini mau ngasih tahu Nyak kalau warung somai Jali udah rame pelanggannya Nyak. Semoga Nyak senang dengernya. Minggu besok Jali mau ngadain acara santunan buat anak yatim Nyak. Pahalanya buat Nyak. Maafin Jali ya Nyak, kagak bisa bahagiain Nyak waktunya masih hidup. Nyak, kangen Nyak. Wih, lu beli mobil nih? Iya Mang, ntar kalau lu mau pulang kampung, pakai aja mobil gua Mang. Ini baru bos idaman. Ini kuncinya Mas. Oh iya, surat-suratnya ada di dalam mobil ya. Iya Bang, terima kasih. Mau makan somai dulu kagak Bang? Gak usah Bang, saya buru-buru. Ya udah, makasih ya Bang. Iya sama-sama Bang. Emang lu bisa li bawa mobil? Iyalah, pakai ditanya. Jelas kagak bisa lah. Kagak. Lah, kagak bisa mobil, pakai beli mobil. Punya dulu Mang, biar puas belajarnya. Iya juga ya. Tapi tenang, ntar gua ajarin lo. Ajarin bawa mobil Mang? Bawa odong-odong. Wah, wah. Selamat pagi Tante. Kodir, ngapain lu kesini? Mau ngajak Rika Tante makan di restoran. Sini gue bejek biji lu. Pokoknya jangan deketin Rika lagi lu. Lah, emang kenapa Tante? Saya kan cinta sama Rika Tante. Cinta mata lu tiga. Orang mah kalau cinta kagak berbohong. Berbohong kenapa Tante? Kodir, emang gua nggak tahu apa? Lu mobil boleh nyewa kan? Terus rumah lu ngontrak. Ngakunya orang kaya, nyatanya kayak monyet lu. Waduh, kok dia tahu? Saya bisa jelasin Tante. Udah, gak usah dijelasin. Mending lu pulang sono sebelum gue murka. Mau lu gue perkosa siang-siang? Iya Tante. Kodir, kesian baba lu nyekolahin lu capek-capek. Pas udah gede kerjanya ngerjain orang. Rika lama amat disuruh belanja. Ilok di bawah setan keder ini dia. Mang, gue nyamper warga dulu ya buat acara syukuran. Iya Li, kalian nitip santek ya Li. Yailah, rokok masih samtek aja. Malu gue belinya Mang. Udah ntar gue beliin seselop. Itu maksud gua. Yaudah gue jalan dulu. Lah, itu kan Bang Jali. Kayaknya gue harus minta maaf deh sama dia. Bang Jali. Bang Jali, Rika mau minta maaf kan? Udah Bang maafin Kak, dari sebelum Rika lahir. Udah ya, Abang buru-buru. Ih, nggak kayak biasanya Bang Jali. Biasanya dia godain gue terus. Kenapa gue jadi kangen ya digodain sama Bang Jali? Jangan-jangan gue mulai suka lagi. Nyesel gue udah manfaatin Bang Jali. Assalamualaikum, Mang, Mang Toing. Waalaikumsalam. Widih, ada bos somai nih. Warung somai lu viral ya Li. Kemarin gue liat masuk TikTok Mursid. Iya, alhamdulillah Mang. Abis di review Mursid, warung gue jadi rame mulu Mang. Rezeki emang agak pernah kesasar ya. Alhamdulillah deh. Udah yang bikin ribet tinggal aja Li. Hidup kita udah ribet, jadi jangan nyari yang susah-susah. Iya Mang, makasih Mang, udah ngasih gue masukan. Terus lu kemarin mau ngapain? Gue mah jangan kasih hadiah Li. Namanya juga Mamang, jadi harus ngasih masukan-masukan lezat dan bergizi. Siapa yang mau ngasih hadiah? Kata gue mau ngasih hadiah kali. Terus lu mau ngapain kemari? Gue mau nyambat lu. Gue mau ngadain syukuran Mang. Sekalian syukuran mobil baru juga. Lah, lu beli mobil? Iya Mang, biar kalau kita jalan-jalan pakai mobil gua. Mantap dah lu Li. Biarpun kumis lu setengah, tapi rezeki lu kagak setengah-setengah. Bisa aja lu Mang. Yaudah, gue mau ke rumah Pak Ustadz dulu. Datang ya Mang. Oke siap Li. Bener-bener nyata kata pepatah Thailand, silang kaplai, walang sakloy. Barang siapa yang bersungguh-sungguh, maka dia pasti sungguh-sungguh. Lama amat lu belanja, Kak. Di bawah setan keder lu. Tadi ketemu Bang Jali di jalan. Wah, terus? Dia masih godain lu kan? Kagak, Cing. Rika mau minta maaf, dia udah jalan aja. Pasti dia kecewa berat sama lu, Kak. Rika juga nyesel udah bikin Bang Jali kecewa. Dah, gue jadi ngerasa bersalah sama Jali. Udah ngecewain dia. Terus gimana, Cing? Rika nggak mau Bang Jali nyimpen dendam sama Rika. Emang lu udah buka hati lu buat Jali? Kayaknya Rika mulai suka deh sama Bang Jali, Cing. Berasa kangen gitu, kayak pengen digodain Bang Jali lagi. Bener kata lagunya Unsur S. Kalau sudah tiada baru terasa. Yaudah, ntar sore kita samperin ke warungnya. Biar gue yang nembak Jali buat lu. Emang bisa, Cing? Nembak orang pakai perantara? Bisa ada caranya. Lu tau gue kan? Iya, Cing. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Oh, Najali, ada apa gerangan? Pak Ustadz, lagi sibuk kagak? Kebetulan, saya sedang menambal genteng yang bocor di dalam. Jadi, bisa dikatakan saya sedang sibuk. Ya, padahal saya mau nyambat syukuran. Sekalian makan-makan di warung somai saya, Dan. Kebetulan, tadi saya sudah lihat genteng saya. Sepertinya tidak ada yang bocor. Jadi, untuk sekarang saya tidak sibuk. Oh, yaudah, ntar ke warungnya, Dan. Sudah pasti. Baiklah, saya pasti akan datang. Yaudah, kalau gitu saya pamit dulu, Dan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Biarkan genteng itu bocor, asalkan perut saya tidak bocor. Sudah 2 hari saya belum makan. Rezeki emang selalu datang di waktu yang tepat. Sungguh terharu. Lo mau kemana, Ing? Wer? Lah, emang lo kagak sambat, Po, sama Jali? Lah, emang ngapain dia pakai nyambat-nyambat? Dia mau syukuran, Po. Soalnya warung somainya lagi rame banget. Sekalian mau syukuran mobil baru. Soalnya dia habisin mobil, Po. Malah mobilnya beli cash lagi, bukan mobil sewaan. Kayak ngono no, Ing. Kik. Yang mana tuh? Yang inisialnya Kodir. Wow, Kodir. Apaan sih lu? Ledek gua lu. Gua sodok-sodokin tau rasa lu. Ada yang menyesal, tapi bukan koruptor, Wer. Siapa tuh? Jadi udah, gua baku hantam. Udah ya, Wer. Gua mau ngeliat mobil barunya Jali. Katanya sih mahal, Wer. Ayo dah, gua juga pemasaran. Kek. Nggak ada pemarni. Merah sono. Jali udah beli mobil baru. Malahan cash lagi. Dah, nyesel luar dalam ini gua. Udah mengkhianati Jali. Harus cepet-cepet ini. Gua nembak Jali buat Rika sebelum terlambat. Kak, Rika. Kenapa, Cing? Cepetan ayo ke warungnya Jali. Dandan yang rada menoran lu. Iya, Cing. Rika bedakan dulu. Makasih ya semuanya, udah pada datang. Iya, sama-sama, Li. Tiap hari aja, Li, syukuran biar bisa makan somai gratis gua. Wah. Setuju gua, Ok. Kak. Terima kasih, Najali. Ngomong-ngomong, bingkisan saya apa nggak kebanyakan? Udah, kagak apa-apa, Dan. Kalau masih kurang, masih ada di dalam. Sudah, cukup Najali. Tapi kalau memang Najali memaksa, saya akan terima. Li, Jali. Ngapa, Po? Li, maafin gua ya sama Rika. Udah bikin lu kecewa. Iya, udah saya maafin, Po. Bagus dah. Langsung ke intinya aja ya. Gua kesini mau nembak lu buat Rika. Lu mau nggak jadi pacarnya Rika? Rika udah mau sama lu, Li. Maaf, Po. Bukan saya sombong ini. Tapi saya mau fokus dulu ke usaha saya. Jadi saya belum bisa jadi pacarnya Rika. Ya ilah, tega amat lu, Li, sama Rika. Bukannya tega, Po. Tapi saya belum mau pacaran dulu. Mau fokus usaha dulu, Po. Saya mau buktiin kalau saya kagak pantas diinjek-injek. Makanya, Po, kalau ngeliat orang jangan dari hasil panennya doang, tapi lihat juga bibit yang ditanam. Sungguh sangat dalam kata-kata Natoing. Tapi lu kagak marah kan sama gua, Li? Kagak, Po. Kita kan saudara sekampung. Ya udah kalau gitu deh. Sekali lagi maafin gue ya, Li. Ayo, Kak, kita pulang. Balas dendam terbaik adalah ketika orang yang menginjak-injak kita, orang yang merendahkan kita, melihat kita lebih sukses daripada dia. Jadi, jangan pernah merendahkan seseorang, karena setiap orang mempunyai keinginan untuk hidup bahagia, dan hanya waktu yang bisa menjawabnya. Sungguh terharu.